Azul fell-atun aytma istma. Azul nnunt, azul nnun. Tbark Llah ɛlikum, ar kun kullu ntckar, fell-awen ttlam, ar awen nttini ag Ṛebbi lawqat nnun tmbarkiyin, ar kun ntckar f ammas n ttafaɛul dda'im nnun. Ar kun ntckar f ammas n rrasail lli aɣ d ilkmn ɣ ammas n lxaṣ. Tanmmirt leḥbab ɛzzanin, ar aɣ ttsamaḥ mi ɣ fell-atun ttmaṭal ɣ ammas n titin lmisajat lli d ilkmn ɣ Facebook ula ɣ WhatsApp. Han ay waḥed nekki salaɣ, han ar as ttjawab, ɣati bac ad ur tnnam is, acku aɣlabiya kra i d ittazn kra n lmisaj, ur as tjawbt ula kra, ki ur akk teɣrit beɛda lmisaj, ur as tjawbt. Ar gis ittɣama lḥal, ar k ittini, ar gik ittḍnna, zeɛma is ur tebda tjawbt ula kra, belɛaks, nekki ay waḥed yuzn-iyi-d, ur ad ak d yazn aṣlan bla walli k iḥubban yiri-k. Yeɛni, saka, ur ad rnɣ tili lweqt mɛa lxedmt, mɛa lweqt nnas ana ɣati ar ttjawab ɣ kulci, ad kun iḥfḍ Ṛebbi lmuḥibbin ɛzzanin, tbark Llah ɛlikum. Ukan ɣassad riɣ ad sawleɣ f ammas n yat lqaḍiya, lqaḍiya n zzher, lḥeḍḍ. Lḥeḍḍ d ammas n titin lqaḍiya n lmcawart, ad mcawareɣ d flan, niɣ d ad mcawareɣ d kra n yan, lianna yugr-iyi ɣ ttejriba, niɣ d nekki lqaḍiya d lmcawart, han nettat ay ur issufɣen, ur iyi tessufɣ lqaḍiya n lmcawart. Ɣikan kan, nekki ɣ ra tskreɣ kra n lḥaja, han lvidyu ad akka lli ra tskreɣ, han ur mcawareɣ ḥetta yan. Ay ḥaja ra tskreɣ, ur as tmcawareɣ d bnadem, acku iɣ mcawareɣ d bnadem, ur ay teffuɣ ṛṛinu. Lḥaṣil ad awen nniɣ ma d ijran. Yan wass ɣ wussan n Ṛebbi nniɣ ad tahleɣ. Ira bnadem a isker zzman-nnes, wa. Mi ixṣṣa isker zzman-nnes, ixṣṣa itahl bnadem. Ɣef tuɣ dar yan ssiyid netta izri sebɛa n tmɣarin a izri, dars ttejriba. Niɣ wa dars l'expérience. Itahl irẓem, itahl irẓem, izri kada n tmɣarin, itan ad dars ttejriba. Ixṣṣa a gis istafda. Gawraɣ nekki dis nɛemmer atay, nfetti tjemmaɛt nekki dis, ta, ta, ta. Nniɣ-as, ati Ṛebbi, ha mamik, ha mamik. Inna-yi: عليك بالزواج التقليدي. Ur fell-ak illa bla tteqlidi. Ad tskert tteqlidi. Nniɣ-as: ma igan tteqlidi? Inna-yi: ad tẓert tafruxt, twaɛd tigemmi-nsen. Dis ur tjemɛat, s ur tcawart, s tin ur, kan ad tskert. Ẓriɣ yat tefruxt, twaɛd-aɣ nit tigemmi awiɣ sskeṛ. Awiɣ sskeṛ, awiɣ ifeqqiren, seqsan, bixir, labas, ṭan, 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 ccemsu, nnan-ak kcem ad tẓert taslit. Kcem ukan dars, nniɣ-as: ma d tebda? Nniɣ-as: ati zeɛma, ncallah, yeɛni, tinna Ṛebbi ati. Nniɣ-as: ma d ak-inna netta? Nniɣ-as: wa ckiɣ-d nit ssimuraɣ nit, ay yiwen wa ckiɣ-d. Asiɣ s uḍar ula s ufus, gaɣ d laqdam-inu. Zeɛma ati, ickem ssimɣur lliɣ d uckiɣ s tgemmi riɣ ad tahleɣ, zeɛma ra skar lli skaren lejdud-nneɣ. Zeɛma ajdud ula iẓuran. Ma kma tahli, yeɛni, nniɣ ur iyi-tseqsat, ur tessent is twiɣ tabaɣ, ur tessent is sawaleɣ s kra, ur dari tumes tilifun, ur iyi-d-tuzent appelle-moi s'il te plaît. Ur iyi-d-tuzent lmisajat, ur nettṣaḥeb yan 6 chur beɛda, kissanaɣ, tissan deg-s, is ad txurrit, is ur ad txurrit, is ad xurriɣ nekki, ad nɛic l'amour, beɛda ɛad ad d-iyi-tseqsat, ma kkan a ṣaḥbi la teqdemt. Anna ur teqdemt, a nekki beɛda ur kriɣ, acku tgit yan bnadem lli yan ya uqdim lli. Ma izid lli tawuri, iɣ ma kra lli tihal. Akka ad teskarem midden. Tferḥ tɛerrec. Akka ma tihdu Rebbi ati zeɛma. Nna-as akken yesɛa Rebbi ṣafi. Ṭiri. Qellqeɣ, ur giɣ iman-i, termaɣ di uɣaras. Ar kkateɣ izan s ufus, ṭiri, ma d aya, ɣad yettsker xetta, ṣafi, truri, la xetta d ɛamayen tiɣurdin, ma tuɣ, kan macakil, ṣafi. Ma gguraɣ yan ddrina, ma kkan nniɣ-as lcmiz-innak, aya ur trubel, ama ur tfit, hani qadda uckiḍ lijan. Inna Rebbi weddi berred. Berred a ahli-tni taɣ ma yejran. Inna ahli ma yejran, imma ak-ufiɣ afessar. Nniɣ-as ha ma yejran, ha ma yejran, ha ma yejran. Fkiɣ dar Dda Ḥemmu, jemɛeɣ deg-s, ha ma yenna, ha ma yenna, ha ma tesker, ha ma tesker. La ḥawla wala quwwata illa billah. Inna ma xla tiyita aqdim n lḥerma, xla tiyita bujadi, ma xla tiyita tesker midden. Nniɣ-as ma d izag ma skar midden. Inna-yi trit ad tahelt, nniɣ-as yah. Inna-yi tafruxt ara d-tezgur tamulayt, tafruxt ad tra tjemɛa tamulayt. Ad nettat ay hemma lamru. Ma trit ay dars-is ad d-tawi tafaska, tazzalt bax. Ad d-tawi tafaska, ad d-tsex tafunast. Sir a saḥbi, jmeɛ tefruxt zwari, tẓert is kitra tfahem tgaddam. Nniɣ-as Allah sidi ar uɣzan wacca. Termaɣ iggi lɛin, bbiɣ kra lwerd ɣ wasif ɣin, skran-i ddarri n xali. Kma nnes duqqreɣ teffeɣ d yelli-s n xali. Ṣbaḥ lxir, ṣbaḥ lxir. Nniɣ-as ay, jeddi-k-nni, nniɣ-as ay, kemmi ula nekki. Nniɣ-as ma xi juri jeddi-tni, tnaya teqra di titni. Nniɣ-as ad am-d-inna Rebbi ma xali dur-nni, tsiɣ di ffux xali. Bixir labas, bixir a xali labas. Nna kcem. Zda tfrux, ntta ikcem swatay, ncc imkli. Nfjij dar-s, inna ar dar tgwa tamẓaɣt tilifun dar illi-s n xali, ɣar-s lfn, trmaɣ nit s tgmmi. Awa trmaɣ s tgmmi, iftu bnadem icharji, ar issawal ɣ tilifun, tṣaḥb nkki dis, ya salam. Ar nttini tasanut-nni d lqelb-inu, nɛic lḥayat, ya salam, ur nẓri ssimana lli ɣ t-iḥṣel xali. Yan zik ṣṣbaḥ ar as-nniɣ alu tasanu, inna ila wayenna ka ra d-bbiɣ, ak ihdi Rebbi a xali. Inna ak ixlu Rebbi, kada tskar mddn xali, ak ihdi Rebbi a xali, hati tafruxt is triɣ. Inna is tt-trit akudan, inna-yi-d. Nna zat nniɣ zeɛma zwar ntfaham nkki dis ɛad. Ntfaham. Ya laxbar winna, nati laxbar winna, ɣad gan a mulay. Nna zat nkki seqsaɣ ddur lli dar yan ssiyid. Inna-yi laxbar n tn. Ati a mulay Sɛid Ulḥusayn, Allah yarḥem waldi. Mzyan, tbark Allah. Yan nkki giɣ zun d win. Nekk ara d-tẓurt, ak ihdi Rebbi a xali. Inna iɣzul tekki tjnm n tgmmi ad bbi iẓuran n malx fuq n ḍhern. Mzyan, tbark Allah. Ak iṣrbḥ Rebbi a xali, asma. Inna wallah ur ak-sul tga tamart ula tgi tasarkas. Mzyan, lliɣ yidur tzgurt nkki. Han kra lli d-iɛlun ɣinni lli. Ur zri ssimana lli ɣ t-ifka Hwara. Wa nra nskr taqlidi. Ṭṭayyaɣ tafruxt. Nra nskr laṣri. Iṭṭayyaɣ d baba-s. Ṭṭayr-yi, ur giɣ imani. Ma d wa iga lḥram, ad ur ḥram nniɣ, blati ad amẓaɣ lkar s dar yat xalti. Ama skin zkkan ahli iberred lxaṭer-inu. Amẓaɣ lkar. Ɣliɣ nneɣ lkar. Ad ẓert timukrisin. Nekki tabɛen-iyi tihli timukrisin. Awa ɣliɣ nneɣ lkar. Ar izzigiz lkar, ukan tessnem leɛmer ad lkiran darnɣ ntni. Darsen yat ttelfaza. Nettat ttelfaza-yan ur jju texdem. Ttelfaza-yan nettat ur jju, ma d nekki ɣlin s kra lkar. Ara nṣawar f ugaynu, qasaman billah am jju, ma d nekki ɣlin s kra lkar, afan ttelfaza-nna texdem. Ar tafa ccjala texdem, rradyu yexdem, walakin ttelfaza-n beddabt ur jju, ma d nekki as-tin-yufan texdem. D li qad yadna lwifi, ara k-tinin la lwifi ɣ lkar. Anka teɣli 3G ara k-tettu. Mɛa rriḥ tiraran, ḥetta ra charge ar titlaḥ. Ṣṣul dar gis ittɣama yan 2 draham as at-tdipani. Lḥaṣil, ɣliɣ nggawra ɣ lkar. Sersaɣ yat tjakita ɣ tama-nu. Nniɣ zeɛma ur imin tɣli n kra n tẓnukt madda n tmuna. Ula ma nniɣ ɣlin nniɣ-as tɛemmer, ma nniɣ ɣlin tɛemmer, ma nniɣ ɣlin tɛemmer. Lliɣ iqerreb lkar ifeṭṭu. Yacki nugris inna ma lblaṣa nniɣ-as tɛemmer, inna tira nfeṭṭu ikka. Nniɣ-as wa ḥaqqa ddri limiti ad li ujjiɣ, limiti ad li raha n ursul illi. Igud-nni sidi yat tfeqqirt. Isers-tt-in ɣ tama-nu. Ɣar itḥerrec lkar, tɛemmer inna ḥbus iraran, ma d wa iga lḥram, ad ur lḥram, lmacakil ṣafi. Ar ttemsaḥaɣ iraran di, muttiɣ s tama-ns, awiɣ d yat tmart, sgawraɣ s tama-ns, sgawraɣ daɣ tama-yan ddri ɣ lgeddam. Ma d wa iga lḥram, ad ur lḥram. Imi keskay kay tban, tattelfazat llan gis tban yat tefruxt, mamik tasa. Skar-as nna kad ar teṭṭsa, nniɣ ṣafi lfenn. Tgawr ntta ddin-as, nniɣ ṣafi xtta d ara yek tamɣart n lmustaqbal. Muttiɣ nit a sidi, isgadda bnadem lkul lqamija-nnes isfettu. Yanna ka. Ar hwiɣ-nnes isgellbeɣ gis afaɣ-tt-in tga tafruxt lli n 10 snin. Udem-nnes kay tbayen imqqur ɣ ttelfaza-yan. Nna-yas ma gan, nna-yas a bba xalti ur dan ma gan, amek kay d ilkem. Nna-yi 10:04, nna-yas ak iṣṣerbeḥ a bba xalti, ur riɣ d iliɣ unecki ɣur da. Ma tawdi la ḥawla wala quwwata illa billah. Tafruxt ay tban tga imikk n tefruxt nettat udem-nnes ay tbayen ɣ ammas n ttelfaza-yan n lkar is mecka ila udem-nnes tbarek Allah, nniɣ lmliḥ aya. Sya nka fan tga imikk n tefruxt, la ḥawla wala quwwata illa billah. Lkmani n zggan, dar xalti, labas, bixir, ncc, kidis. Awa, ar tɛawad, ar tɛawad, nas, hama yisker xali, hama yejran uḍwart, nni ur ddiw dak illi ẓẓerja fellah. Nni walakin, tmaggurt-id d yat tefruxt, leɛmer hadart lla darna yat tefruxt yat taǧǧart-nna. Nni kdar sazna, ikka nsi s-tuqqert. Ad tig teffuɣ. Tnit-as, tennam xalti Ḥabiba, efk-iyi-d ccarjun. Ati rad ak-d-tefk ccarjun. Ẓer s tiḥkit, ɛjeb-ak cca nnmra, tfaham kiyadis. Awa ftuɣ nekki sduqqreɣ-n, ṣuniɣ-n, teffeɣ tefruxt li ssalam a weltma, bixir, labas. Afak xalti Ḥabiba lli llan ɣ raqem 8, tennam efk-as ccarjun. Ak m-iḥfeḍ Rebbi. Tefk-iyi tefruxt li ccarjun, awa teɛjeb-iyi, nniɣ lmliḥ aya. Yurriɣ dar xalti. Nniɣ-as teɛjeb-iyi, tenna-yi hak nnmra. Aṣuni sṭali labas bixir, atin ki gayus weltma-s n Ḥabiba, bixir ma tɛawad tarnṣ-nnas. Wa inna weddi siɣ d-illa darun zzin ugadir ɣi. Aḥ, ma isker zzin ɣin zggan. Nna-yi ma ixti tẓrit. Nniɣ-as kemmini-t ma xur d-zzin-nni ɛzzan ad tgit, nna-yi ma ɣ-yaw ad tẓrit. Ixṣer di beɛd ad tẓert. Nniɣ-as ur yad aẓriɣ kemm, nniɣ-as acma i d-ikan ccarjun, nna-yi uhu, lahan gma-yan. Nniɣ-as la ḥula, zid ukan sul gisent. Tnna-as imma-s: Ma ur kem ẓriɣ? Tnna: Lɛciyt a nmaggar ɣ jrda. Lɛciyt nffeɣ s jrda, faɣ-tt-inn ur tgi zund n gma-s. Ḥtta xalti ur as nniɣ bslama. Sul sɣamaɣ-nk argaz, uriɣ-t bḥalati. Ɣunck ad tga lqiṣṣa n zzwaj. Taḥiyati imddukkal, wanna tɛjb lqiṣṣa, ipartaji-tt d imddukkal, laḥbab, lxir ad iga 100% fukahin, ra gis nfjij, ra gis ntsali, gis imikk n lmɛani. Taḥiyati.